Ado ini ke kadu ka beta chini ta hur tahai ini ke 5 September do mane itu mane lu thanda puru Parvapuli Radha Krishna hang ke thek arni si mane lu thanbang arni mate features te katalong nasi ni jom dala da traditional music school lo sapu tame mane kipati dundu nasi hadak le nanglang dunno subject itu bacaan Punjab han pilih bahasa pulang kilo asi non upward dulu posisi change kilo na sayang deh itu thoda mana kecing si nomor isi than pangamai along kepacun ponji lapen aluhi kepacini kethan ponji raja tero si non Kecing si pacini ponji lagi itu KTMS mate Karbi Traditional Music Research along hanjang langsung aru nangkitang lo alangli akihai sar kong timung lagi dak ayat sar lo lasi alangli fansi pacini beberapa tapi yang mau berpang dan karcui fansi curi Lapian laso adu sar kangbura topi rani hamba pokok kamera adun through computer assistant KTM anjangan suara Ravi Krishna rani hamba itu Hanjang langsung ke CS unit long secretary Sar Rob Singh from Pi Alangli Phanta cepat sini bangsi sini. Alangli hanjang langsung unit Sobianatu aluhi nang acitong don lake Sangpi Sima BP Alangli ke assistant computer assistant KTM hanjang langsung ro alangli ahya masolo alangli fansami koi kapan so then to professional staff tum silame Waisong Dirang Chukidar KTM sinon spayang dan kam tuluna letum labang so than bang arani pu labang so ake kang than moje ki panong do ake iritum asar hesar thong timu pangsi alangri pangsi labang so pang than fo lasi letum mari sang ho sar tum than bang atum pangsi cerap ko Karbi Traditional Music School Ajang so along pini thanbang arani ke talon along non kedai pengajar mek lagi hip kan khan mate ke kan khan pon ajar mek di pan ngai pun pe pon pon ini pen joro do ta pen ini non la bang so ke kan pon pon
Oh, sir. Oh, ibu. Berarti kita cibit kemana? So parlo labang so sign deng lagay hello. Cisi ke lubulu tangte thang bang aphan kar chualun tu ijira lupen. Kado gabe group song. Sinon aku sayang dili puto itong dam philo na. Jopo nili ka punit segi bi se bangai theta na pola segi the bangai el. Hello teacher se mate than bang arani along bai chari pon bai bu ki hai la pen jela bangso Kagbi Traditional Music School handa langso aro along a principal pendang long rada ki tham no natung lo pen kita do kabe chari rabram a 40 la pen kira tu la hello pini than bang arani apan ki panom alam thi sinili ihudisi litung India dangalong pini ason 5th September 1888 anikan Dr. Sarvapalli Radhakrishnan labangso apirthe kimi alon ki do apirthe along alangli hachi glong alangli hachi that pensta minut ki thek share ki re share ason si bihe pensta me nangman lo alangli aning rego lapen ki kadu kawe ho ta do stami alang besen lapen ang par stami alangli apian bangke second vice president of India nangman lo lapen ke Punelo, oh sorry, first vice president alangli mandulo, lapen ke second India president alangli na mandulo. Lapen taksi alangli pinangan along same alangli university long same alangli thanulo, vice chancellor hisab alangli pinangan thanulo lapen ansuji school mate lokachari dia pan alangli promote dia pan alangli pinangan si padulo. Nasi RDC alangli mahangi the karni. Sumaratum school Sumaratum alangli long damlo je alangli birthday katalon je fancy Sumaratum damlo nasis Dr. Sarvapalli Radhakrishnan bang pulo pini nelin wet aphan nakarchu wong abang ke nelining samsidaji debostane pini neli mahan ki the karni kadu kawe than bang ato aphan ani pamana sonte mesenji kusi hala swarni pensi pini arnian sitame than bang arni bangke pinian sitame nang observe bom wang bom lo celebrate bom wang bom si along institute long sitame pini than bang arani 5th of September bangke anikan wang sitame talon bom wang bom si pini arnian sitame pini loda ibahagi me pining Pransia batai long sitame litum dak Kagbi Traditional Music School sitame pini Pransia batai sitame litum celebrate bom lapen ke guru शिक्षक लबंग के टीचर लो गुरु कुबंग के इंग्लिश पर के मास्टर दी टीचर के नीलिस्ता में टीचर मानू बानंगले तुम का दो इस्ता में टीचर मानू सिता में मास्टर कुबंग के चितोरो मास्टर कुबंग के लबंग के चितोरो anjalan so labang so student mate tum lo chari tum doan ini bat lamthi ke tham je phasi ni dilo itu anjalan so KTMS saya malong pini arani ke mi sono pini thamta arani ado ke charli kamahin pen pini la the siba ko the des tame ko aporle ro tame lo
Ini kami kita ambil dia fungsi di apor itu, tapi apor kita pun posami mai cari pun mai puluh kayak posami cukup topik lah. Ini ada handang arang ni loh, ini tu loh ahli sampai dekat situ macam sukses acundan belum sing rompi, tapi ini tu ada biasa loh akhir master. Betul itu mana kita abang tu sar thong tu lapen ini tu instructor betul itu mana kita abang pakai hai kang bertopik lapen alam ni sar lapen alam ni tu abang hidup abisan akar dor pajar iklo akar dor nili lapan lang kita nam uji bukan awe kisah ni apor along masuk sokin awak pini ini tu langsung asai kepada pon lagi ini tu pini tanbang arani mati itu tanbang atumpan karcu langsung kepada mangkok kelagi kopi forma mopen aprang jong sambil itu masar dan kamlo alangli Dr. Sarvapalli Radhakrishna alangli amhang kitek arani alangli amhang kitek lagi 5th of September 1888 alangli halaso si amhang teglo ben alangli ke pihak mana ke Charlie Michel Tego aning Rusia tabang pulo tapi alangli ke first Vice President of India tapi 1952 dan 1962 alangli Vice President Cholo first puthot aku 1962 ben ha 72 an second Vice President sampai alangli puthot chotu itu alangli batahini India Vice President Cholo lapen alangli kacewoi lagi alangli 87 years ni kan election pensi alangli cewoi julo alangli ke 1975 17 April langsung si alangli kacewoi si alangli ke inu lo ke Charlie tek se ramang pula penalangli pihak ko ke Charlie penyani hangulo inu alangli award pipini kilong ta do pipini tumu parti masih nih kan lo, nilai main kupe, tumu tuh hakku aku, ini tuh staf pura dulu, ha ini lompen, hiti nang dulu hut kopilo mabilo tangte, alang like mingdi lapen mentu, gitu ordi hoti saya cuma nampu nasiba, dak thoi nang le rolo, hiti nang le rolo bangke alang li, hal dak sartu mate nu deng di jor bang. Hak tek lo si, tu dek klang ceng me sartu klang ceng lo, hala sartu kijor bangso de hang kong lo, la bangso sartu bolo tangte, army kiso lo pen army ke jang bangli, la posau se phan lo, army kiso lo pen army ke jang tanang rampi ke pose la pono, bor ta kong, mane hikip ho na sude, aku kasela susah pura bangela. Mentu inti aphat tingne FC alang di pangala sartu buban mangsi kepolo jen phat nangrap theki bot armi ge so nangrap thek lapen arni ge so nangrap thek apon ne lapang so abang sai lagi
Abang sampai di komputer Rajiv Tisau. Terus parlo. Pini ipai po cikye cikyu ingkan ingkoira isi 2021 kini tu kau ani hanbang arani ketalon dak handang tu kabi medong prakso tipteng Charlie ahe malong kecemsi handang arani ketalon lalong ngasitong dun ang pisang mo lang tam silo lapen litong staff tarapet lapen staff lo lapen litong dak Charlie bago bang iton mata prasani pen kadong pa jero lo kadong Pini la teacher se mate thandang arani ke talon ti porsi talon ponang kok ma labang ke nili penapran ambo rong pisau sampon elo lasi ini tomatu da chini lo ti porsi pini 5 September ani teacher se ke talon pon ma asarni ke Dr. Sarvapalli Radhakrishnan aman peng ti konvensi pini bangso ani teacher se talon pon lo lapen komentuani pensen kecing pini hanbang arani lagi school ke than tamo mate lanon ini tu mate school lah hanbang tu han karcho ar chot bangani athema muni da kailong ke adu tinta inu da hanbang athema sumartung ili itu nang thek lok lote ipo pai si aja tabe dan paprang ni Ipo pai loi hanbang paprang bang ke sela ipo pai tu manta pini ani sungge archu ponai la pendency school mangko school teachers tum bang ke apo pai pen next to lo hotu mangke next to a teacher hotu mangke ason thakti pirthelong hajara son pima ke chari naing doan tamul tu ke ani bang se chari pon di every minute se chari pon hati Nasila dake mane jirpo peli itu mencari donong kado mane pen ke cicini ne bang kulong ini cari donong kado daka ho a cedang ji dake itu amo la loki sai potensi lah hanjalan school semsi aprang dotong ni pan itu bori pon angko la pen
Pajut si junurian kumang kaya nilitung schooling pulo ke than panceng lo pen di ceng panman than lo ceng ekip pena than lo than lo langsung non pini la nilitung hala ceng panman ale yang paklang pustabe on nilitung isi ke than nilitung ke than pen ke bom lo nilitung isi bang nilitung kan incarok ko ke than bang tadi masih lampe si bilang dia pakai pejepun kok kadang Mai phubang nili ke lamta jadi benang ini si kerja cengman oleh tum cok cilo nili cok cilo tapi nali tum dia apa besi nili hidup curi lo ada apran si ini ladak KTM school along han bang phu lo pen bang phi tum han pini nili tum ahin pen masavet ning karong han bang karjoai ni along nanti tong don pon nili tum student mate ke cari bang phu bang phi tum ahin pen male tum juro par pik lo la pe nili tum ladak student mate nili tum lo cari la pe bang phu bang phi atum doan cingki citham pen arjuna pun nili tum ke pathik pon along nang nili tum than bang phu bang phi atum nai chitong don pot aprang si nili hin mate nili tum cari rapiat bang phu bang phi pen joro bazi reglo lape labang so hanjang so secretary president atum ta do da hai bidan tum tam nili hin pen chuni reglo lape rong asar atum han tam nili hin pen chuni reglo lape pini la dak pini than bang phu bang phi atum han karcho along ai chitong don bang phu bang phi tum han thame ninga long pen Choro pajer si bilang thing ton ikoglo kado. Kisang opor pasti nang sing baklang opor sing kiblet naik.
traditional music school lo lo than bang arani mate teachers day katalon pon ki lapuan si kang tono la si nang itumta ni mi channel la king ni pulote subscribe tha lapen nang video ko to han share tha mane so video an pachit hang nang lapen nang kita kar video chan po hirap serois na nasi ni taon an ke video ki me pi phansi mane ki bori pon po la si nang itumta me nang bori dun tha nasi ini video ke lapuan welo nasi nang itumta subscribe tha ni channel lo nasi do me thang kurwang tu